गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, होप आप स्वस्थ है, तंदुरुस्त है, मज़े में हैं और वीकेंड अपना एंजॉय कर रहे हैं। आज हमारा थर्ड डे है on the trip, so we're just leaving Harvey Bay today. I had a great time here. Not much around except Fraser Island, but that's what we wanted to see. So we'll be driving to Rockhampton today. Again, first time for me. और आपको भी ले चलते हैं अपने साथ, दिखाते हैं what's there. But on the way we're just going to stop at one small town. I think it's small, I haven't been there, but I'll explore. 1770 it's called. Very unique name. But once we are there we would know the history of this name, 1770. Looking forward to it. People say it's beautiful, so we'll see you there. No sé qué tú ves en mí, mi amor. Ya no dejes de mirarme, que ya me gusta quién soy. Contigo me. Okay, Rakesh, how's the morning treating you? Looking forward to a long drive? Yeah, it is looking very good. The weather is excellent, and drive is very good. Not too many people on the road today for some reason. Maybe it is inside the town. So I think we'll have to drive out almost 5 to 10 kilometers to go on catch the highway. अच्छा लग रहा है आज. First, let's find a place to eat some breakfast, and then we see how we go. सारे शुगर की एरिया है यहाँ पे, बड़े बड़े फील्ड्स हैं. इमेजिन इंडिया में ऐसे शुगर केन की फील्ड्स रास्ते में हो, सारी गन्ने की मशीनें साइड में होंगी, गन्ने का जूस मिलेगा. हाउ ऑसम वुड दैट बी. यहाँ तो ऐसा लग रहा है कि शांति है, जैसे कोई एग्जिस्ट नहीं करता. Just a quick stopover for coffee on go. Thanks to Ed's Coffee. कुछ तो मिला रास्ते में, just to refresh and revive. 5-6 वाटरमेलन भी रखे हुए हैं उसने. कोई लेता तो होगा नहीं, but still पिकअप के लिए अच्छा है, रास्ते के लिए. And there's another this motorhome stopped over. ये बड़े कॉमन है यहाँ पे. हॉलीडे सीज़न में इनका निकल जाता है. ये बहुत लोग ड्राइव करते हैं. सारा कुछ केटर एक ही में होता है, विच इज़ वेरी हैंडी. और पीछे से गाड़ी अपनी टो लगा दी, जहाँ पे रुके लोकल ड्राइव करना हो तो गाड़ी में करते हैं. पर रेस्ट ऑफ द थिंग्स इज़ ऑल catered in this motorhome. Very nice. I think we should start driving. Going now. How's the driving? बस थक गए. It has been long drive. थोड़ा रुके हैं कॉफ़ी पीने के लिए, and it's middle of nowhere. Coffee. It will take almost, I think, 1 hour or so to reach at our lunch place in 1770. Hopefully we'll be there soon. Show you some nice beach in 1770. Más bebé, me diste alas para que vuele, pero motivos para quedarme. Tú me ves como nadie más bebé, me diste alas para que vuele, pero motivos para quedarme. Tú me ves como nadie más bebé, tú me curas cuando. Okay guys, we are here in 1770. Look at the view. Like I really envy people who are living here and just wake up to this scene every time. How beautiful. I believe 1770 is town का नाम पड़ा है just after Captain Cook's visit here. I think it was his second landfall in Australia and first in Queensland, I guess. The name 1770, it happened in May. Not exactly sure what the date, but May 1770 में उनका वो landfall हुआ था कैप्टन कुक का in Australia. Birthplace for Queensland as well. So there you go, another fact which I had no idea about, but after you visit all these places, तभी पता चलता है इनका history क्या है. Awesome view. Que tú solo sabes, momentos que siento reales. Yo lo prefiero que anular tu tiempo, sea tu caballero. Tú me ves como nadie más bebé, me diste alas para que vuele, pero motivos para quedarme. Tú me ves como nadie más bebé, tú me curas cuando más me duele. Sé que siempre has sabido amarme. Se volvió ese chico
que hablo en mis canciones. Esas madrugadas y hermosas conversaciones. Se volvió ese chico que quería ver otra vez. Y me enamoré a volverlo a ver. Tú me ves como nadie más, bebé. Me diste alas para que vuele, pero motivos para quedarme. Gorgeous views behind me. देखो कितना सुंदर है. Imagine waking up every morning to this. It's just paradise. Really beautiful. Oh, residential area. I mean, I was thinking कि यहाँ पे कोई रहता नहीं होगा आसपास, but people have built such a good houses around here and love the lifestyle again. Typical Aussie lifestyle. यहाँ पे you can just walk down close to the beach as well to enjoy the whole area here. But I'm not going to go there because it's too hot right now. दिन के 12:30 बजे हैं and it's going to be really hot. I'm not really equipped with my sunscreen. I'll leave you to the beautiful views around while we have a quick bite for lunch, and we're going to start driving down to Rockhampton anyway. See you soon. Para quedarme. Tú me ves como nadie más, bebé. Tú me curas cuando más me duele. Sé que siempre has sabido amarme. Eso era tortolito, no queda bien, bebé. Mejor de tus amigas diciendo que no ven, que esto sea duradero, que sea algo sincero, que un perro no cambia y eso es lo que es él. Pero tú lo viste, mi amor. Tú viste mi mejor versión. Tú hiciste lo que nadie quería. Ser para mis poesías. Siento que tú solo sabes. Chico con par de maldades. Pero sincero, verdadero, baby. Secreto que tú solo sabes. Momentos que siento reales. Yo lo prefiero que en un largo tiempo sea tu caballero. Tú me ves como nadie más, bebé. Me diste alas para que vuele, pero motivos para quedarme. Tú me ves como nadie más, bebé. Tú me curas cuando más me duele. Sé que siempre has sabido amarme. Se volvió ese chico que hablo en mis canciones. Esas madrugadas y hermosas conversaciones. Se volvió ese chico que quería ver otra vez. Y me enamoré a volverlo a ver. Tú me ves como nadie más, bebé. Me diste alas para que vuele, pero motivos para quedarme. Tú me ves como nadie más, bebé. Me diste alas para que vuele, pero motivos para quedarme. Hey guys, after a stop over here, beautiful lunch, I walked across the beach and beautiful scenery around. You would have seen with the drone as well. We're just ready to drive to Rockhampton. Let's see what's there. Esas madrugadas y hermosas conversaciones. Se volvió Hello guys, okay, we are at the end of the day. It's night time. We just had dinner at Rockhampton, and guess what, जहाँ पे भी जाए इतना घूम फिर के at the end of the day, what do they want? They want an Indian dinner. So that's what we had. Indian fusion. Rockhampton में एक restaurant है. Food was absolutely fantastic, but service बहुत ही गंदा था. Anyways, I shouldn't say that. At the end of the day, nice Indian food, that's what you want. So tomorrow morning, we're going to be just driving down to Arley Beach. Let's see how it goes in the morning. Hopefully weather अच्छा हो, and we'll have a good journey. But I'll see you in the morning. अभी थोड़ा rest करने का time आया है. You guys all have a great night. Good morning guys. मैं हूँ यहाँ Rockhampton में. Morning 10:30 बजे हुए हैं, and we have started driving to Arley Beach. But just before I start leaving, मैं बता दूँ Rockhampton, it's a huge town basically, and इतना कुछ special I'm not sure any sightings है या नहीं, but definitely यहाँ का जो है milk है बहुत अच्छा है. A lot of production happening here, which is from that Gai Mata over there. So you will see symbols everyone, but different definition from
Rahul Gandhi, I don't know what his definition of milk coming from is. I don't want to go there. But as far as I understand, वो हमारी गाय माता है. That's where it's all coming from. One of the famous things in Rockhampton is production of best milk in Australia. But we'll keep moving and I'll see you in Bali. Tortolito no queda bien, bebé. Mejor de tus amigas diciendo que no ven, que esto sea duradero, que sea algo sincero, que un perro no cambia y eso es lo que es él. Pero tú lo viste, mi amor. Tú viste mi mejor versión. Tú hiciste lo que nadie quería. Serías para mis poesías. Siento que tú solo sabes. Chico con par de maldades. Pero sincero, tú solo sabes, momentos que siento reales. Guys, finally after 4.5 hours drive, we are here at Arlie Beach. मैं अभी होटल में हूँ, हमने just check in किया. Fortunately, the view of the hotel, like the whole, it's so good. Luckily हमें अच्छा side of the hotel मिला, like room is on a best side, so you can see the ocean view here. It looks amazing, and the greenery is so beautiful. It's all natural, untouched, very nice. We'll just settle down a little bit, थोड़ा change करेंगे, fresh हो जाएंगे. Then I just saw when I came up to the room, there was an infinity pool there. That's what I'm looking forward to. It's a really good. I have seen it before, but I've never been in the pool. But I'll just have a look around. I'll show you there. But at the moment, I'll just have a cup of tea after a long drive, and then I'll show you around. Contigo me siento en control. Era el balance en este mundo poco humor. Se volvió ese chico que habló en mis canciones. Hi guys, we are at the beach right now. I was showing you before from a hotel room view, but now we're just close to that beach. Not many people around, I think, but that's the beauty here. You just enjoy, the nature. There's no hush bush, no hustle bustle, very quiet, few people around. I can just see those yachts at the end, just across the water there. Very beautiful. So we'll just have a bit of a stroll around here, probably another 15-20 minutes just to see, touch, the water. It's very warm. Normally water is cold, but I don't know why. Maybe it's because the weather, it's humid. The water is really warm right now. तो अभी हम थोड़ा सा चलेंगे, स्ट्रॉल ले लेंगे, क्योंकि दिन भर हम ड्राइव करते रहे हैं. थोड़ा एक्सरसाइज भी चाहिए टांगों में. But then we are here couple of days, तो आपको पूरा ड्रोन व्यू यहाँ का वो हम दिखाएंगे आपको. We have got a lot of plans for next 4 days. So till then, have a good night, and I will see you tomorrow. Contigo me siento en control. Era el balance en este mundo poco humor. Se volvió ese chico que habló en mis canciones. Esas madrugadas y hermosas conversaciones. Se volvió ese chico que quería ver otra vez. Y me enamoré a volverlo a ver. Tú me ves como nadie más, bebé. Me diste alas para que vuele, pero motivos para quedarme. Tú me ves como nadie más, bebé. Tú me curas cuando más me duele. Sé que siempre has sabido amarme. Eso era tortolito, no queda bien, bebé. Mejor de tus amigas diciendo que no ven, que esto sea duradero, que sea algo sincero, que un perro no cambia y eso es lo que es él. Pero tú lo viste, mi amor. Tú viste mi mejor versión. Tú hiciste lo que nadie quería. Serías para mis poesías. Siento que tú solo sabes. Chico con par de maldades. Pero sincero, verdadero, baby. Secreto que tú solo sabes. Momentos que siento reales. Yo lo prefiero que no un largo tiempo.
tiempo sea tu caballero. Tú me ves como nadie más, bebé. Me diste alas para que vuele, pero motivos para quedarme. Tú me ves como nadie más, bebé. Tú me curas cuando más me duele. Sé que siempre has sabido amarme. Se volvió ese chico que habló en mis canciones. Esas madrugadas y hermosas conversaciones. Se volvió ese chico que quería ver otra vez. Y me enamoré a volverlo a ver. Tú me ves como nadie más, bebé. Me diste alas para que vuele, pero motivos para quedarme. Tú me ves